Non ki thor mieri sue janga tum lo ka chari dun pen kep krehini angdeng lapen NEET asatlang ki unduna tuma phan jasemet ning ke parung dun ja phan JCCR pen chepatir piponsi rong rupat baptist samonduli along ning ke parung lapen karcho amai mesen pen ke paman pon Rongkuroi Joint Christian Committee ke Japona tumpen labangso ning ke parung lapen karcho panamai ke paman ponalong PKBMI phu Martin Ingti gathar lapen JCCR along kido monduli tina pastor dikon rong asar bidi sar atumpen chetong dunsi ingdeng ke krehini lapen NEET asatlang ki undun tang atuma phan kaddo kabe pangrum petpen bangthom ke brahini ri soe jang atuma phan ning ke parung lapen karcho panamai along chetong dunsi ardi do jot pen mai do ponno Bangso ning ke parung pona maya long pen JCCR along kido amonduli tina pastor rong asara tumpen kep krehini angdeng lapen NEET asatlang ki undun atum anaphan an so se akang tui angdeng ka chepale dun thu thek japhan arna malam pen ning parung dun pen bidhi sore hai hualam than dun si man kido karbia po hopen bang thom ke brahini ri soe ja duma phan archopon ning ke parung lapen karcho amai ju det pen aphi JCCR amai phu pastor Ranjit be lapen Rajan Ingleng atum pen pherangkia thengno nangke thando nalam theli arju ponsina Sonim so to melo pen up ke manji anujok lo pu mission anujok plan ji afansi lakacharli so mardom pan isi encouragement mate aladom pan mane kirung pon je asai ni tum pini wada monuli trop chingrum si la JCCR so asai etum teng pon Ilitum thek an pen ke loka charli boma tuma phan ing thor donangji a theke loka charli pen ke thek henlo ka theang atur ke pusi rong asar pen sitami pherangkia thengno along nang pachini dun karbi anglong arat atum an sitami abon tin atum sai loke thek ka charli somar tum phan an so se ilitum mane aphrangana kirum dunia phan bo ilonang pusi nilitum pini chapter mate nilitum pini abang so mailong nilitum chephan cheperi Halapu non kep krehini angdeng lapen NEET asatlang ki unduna tumpen akai akemang alama phuthak pherangkia thengno along nangka chathan dun alam thesitami puthot elitum arju ponthusina angdeng si undun la HS lapen ke NEET UG 2024 acha nang emin la chathan jima I want to be a doctor sarang ko piang deng si undun la sanang emin la than jima ha engineering Dongkamukam pen wiki be karbiang long live